чаем. Время зря мы не теряем, мы башкирский изучаем. Әлифби нас занимает, развивает. Әлифби сердца соединяет. Опа. Вот. Вот так лучше. Хәйерле кис, дуҫтар. Һаумыһығыҙ, хәлдәрегеҙ нисек? Килешә, атай. Она спрашивает, идет ли ей эта шляпа. Килешә, ҡыҙым, килешә. Саҡ ҡына ҙурыраҡ, Гүзәл. Ҙурыраҡ түгел, минең башым бәләкәйерәк. Гүзәл ҡыҙым, нишләйһең унда? Был аяҡ кейемдәре. Аяҡ кейемдәре. Да, то есть обувь. Был быйма, ағайҙың быймалары. Валенки, да? Эйе, быйма. Был сандалияларым минең. Был туфли, әсәйҙең туфлилары. Был итек, көҙгө итек. Осенние сапоги. Ағайым кроссовкиһын алмаған, онотоп киткән. Ҡыҙым, борсолма, ағайың яңы кроссовкаларына кейеп китте. Гүзель беспокоится, что Данис ушел в спортзал без кроссовок. Был күлдәк, был күлдәктең итәге, был костюм, был пиджак. Повторяйте вместе с нами. Был аяҡ кейемдәре, был быйма. Был быйма. Ағайҙың быймалары. Валенки, да? Эйе, быйма. Был сандалияларым минең. Был минең сандалиҙарым. Был туфли, әсәйҙең туфлилары. Был әсәйҙең туфлиҙары. Был итек, көҙгө итек. Был көҙгө итек. Осенние сапоги. Был күлдәк. Был күлдәк. Был күлдәктең итәге. Был күлдәктең итәге. Был костюм, был пиджак, был атайҙың салбары. Атай, ты все запомнил? Конечно, запомнил. Ты ж так хорошо объясняешь. Рәхмәт, ҡыҙым. Атай, мин бая яҡшы аңлаттыммы? Яҡшы аңлаттың. Һиңә оҡшанымы? Бик оҡшаны. Минең теләгемде белгең киләме? Килә, ҡыҙым, килә. Ниңәлер яңы күлдәк кейгем киләсе. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Һеҙгә ярҙам итергәме? Эйе, ҡыҙыма куртка алырға теләйбеҙ. Ҡышҡымы? Юҡ, яҙығы. Рәхим итегеҙ. Һиңә ниндәй төҫ оҡшай? Ҡыҙыл, һары. Әйҙә әле, был куртканы кейеп ҡара. Ҙурыраҡ. Ҙурыраҡты тәҡдим итәм. Бала үҫә, күҙгә ярамаясаҡ. Гүзәл, вот әнә оҡшаймы, ҡыҙым? Әлләсе? Быныһын кейеп ҡара. Давай. Да. Килешәме? Килешә, килешә. Матур кешегә бар нәмә лә килешә. Вот только тик ҙурыраҡ бит, а? Великовато чуть-чуть. Ҙурыраҡ түгел, таман ғына. Ярай. Таман булғас, алаяҡ. Теш пастаңды, щеткаңды, бритваларыңды алдым. Нисек күлдек алырға икән? 4-те 5-те ал. Так, ниндәй костюм алайым? Ҡараһын да, күген дә ал. Повторяйте вместе с нами. Нисек күлдек алырға икән? Нисә күлдәк алырға икән? 4-те 5-те ал. 4-те 5-те ал. Так, ниндәй костюм алайым? Ниндәй костюм алайым? Ҡараһын да, күген дә ал. Ҡараһын да, күген дә ал. А теперь проверим. Теш пастаңды, щеткаңды, бритваларыңды алдым. Нисек күлдек алырға икән? 4-те 5-те ал. Так, ниндәй костюм алайым? Ҡараһын да, күген дә ал. Күп булмаҫмы? Булмаҫ. Абруйлы кешеләр янына бараһың бит. Окей, ладно. Спорт костюмы алырғамы? Әлбиттә ал, кәрәгер. Галстук? Галстук. Бер генә галстук алаһыңмы ни? Тағы бит шкафты тултыра башланы. Нисәне алайым хун? 2-не, 3-те ал. 200. Һин мине бер йылға азытағынмы әллә? Я ведь неделя. Аҙнанан. Бер аҙнанан ҡайтам бит, ҡәҙерле. Ағас күрке япраҡ, әҙәм күрке сепрәк, аҡыллым. Повторяйте, повторяйте, повторяйте вместе с нами. Ағас күрке япраҡ, әҙәм күрке сепрәк, аҡыллым. Ағас күрке япраҡ, әҙәм күрке сепрәк. Әсәй, Ау. ҡурсаҡтарым ҡупшымы? Ҡупшы, ҡыҙым. Ә улар ниндәй кейемдә? Ҡыҙыҡай күлмәк кейгән. Ҡыҙым, һинең ҡурсаҡтарың башҡорт милли кейемендә. Бына ҡара әле, ҡыҙыңдың күлдәге, был камзул, ә быныһы аяғында сарыҡтар. Малай күлдәк, салбар кейгән. Эйе, билендә нимәкәй ул? Бына биленә билбау быуған, ә башына түбәтәй кейгән. Әсәһе лә күлдәк кейгән. Эйе, күлдәк кейгән. Бына быныһы олоно елән, оҙоно елән. Башында ҡушъяулыҡ, бына тәңкәле генә итеп, эйме? Ә бына быныһы селтәр, нагрудник була. Олатаһы ла күлмәк, салбар, итек кейгән. Эйе, биленә билбау быуған, эйме? Өҫтөнә елән һалған. Ә башында ҡымсат бүрек. Повторяйте, повторяйте, повторяйте вместе с нами. Әсәй, Ау. ҡурсаҡтарым ҡупшымы? Әсәй, ҡурсаҡтарым ҡупшымы? Ҡупшы, ҡыҙым. Ә улар ниндәй кейемдә? Ҡупшы. Ә улар ниндәй кейемдә? Ҡыҙыҡай күлмәк кейгән. Ҡыҙыҡай күлдәк кейгән. Ҡыҙым, һинең ҡурсаҡтарың башҡорт милли кейемендә. Ҡурсаҡтарың башҡорт милли кейемендә. Бына ҡара әле, ҡыҙыңдың күлдәге. Ҡыҙҙың күлдәге. Был камзул. Был камзул. Ә быныһы аяғында сарыҡтар. Аяғында сарыҡтар. Малай күлдәк, салбар кейгән. Малай күлдәк, салбар кейгән. Эйе, билендә нимәкәй ул? Билендә нимә ул? Бына биленә билбау быуған. Биленә билбау быуған. Ә башына түбәтәй кейгән. Башына түбәтәй кейгән. Әсәһе лә күлдәк кейгән. Әсәһе лә күлдәк кейгән. Эйе, күлдәк кейгән. Бына быныһы олоно елән. Был елән. Оҙоно елән. Башында ҡушъяулыҡ, бына тәңкәле генә итеп, эйме? Башында тәңкәле ҡушъяулыҡ. Ә бына быныһы селтәр. Быныһы селтәр. Олатаһы ла күлмәк, салбар, итек кейгән. Олатаһы ла күлдәк, салбар, итек кейгән. Эйе, биленә билбау быуған, эйме? Биленә билбау быуған. Өҫтөнә елән һалған. Яурынына елән һалған. Ә башында ҡамсат бүрек. Башында ҡамсат бүрек. А теперь проверим. Әсәй, Ау. ҡурсаҡтарым ҡупшамы? Ҡупшы, ҡыҙым. Ә улар ниндәй кейемдә? Ҡыҙыҡай күлмәк кейгән. Ҡыҙым, һинең ҡурсаҡтарың башҡорт милли кейемендә. Бына ҡара әле, ҡыҙыңдың күлдәге, был камзул, ә быныһы аяғында сарыҡтар. Малай күлдәк, салбар кейгән. Эйе, билендә нимәкәй ул? Бына биленә билбау быуған, ә башына түбәтәй кейгән. Әсәһе лә күлдәк кейгән. Эйе, күлдәк кейгән. Бына быныһы олоно елән, оҙоно елән. Башында ҡушъяулыҡ, бына тәңкәле генә итеп, эйме? Ә бына быныһы селтәр, нагрудник була. Олатаһы ла күлмәк, салбар, итек кейгән. Эйе, биленә билбау быуған, эйме? Өҫтөнә елән һалған. Ә башында ҡамсат бүрек. Өҫ кейемдәре. Күлдәк, салбар, итәк, баш кейемдәре, эшләпә, башлыҡ, аяҡ кейемдәре, быйма, итек, кейгем килә, ҡупшы, таҫтамал, тараҡ, һабын, ағас күрке япраҡ, әҙәм күрке сепрәк. Матур кешегә бар нәмәлә килешә. Матурлыҡ кейемдә түгел, күңелдә. Әсәй, Ау. минең дә камзол, селтәр таҡҡым килә. Ҡупшы ҡыҙыҡай булғың килә. Иң матур, иң ҡупшы ҡыҙыҡай булғым килә. Ҡыҙым, матурлыҡ кейемдә түгел, ә күңелдә. Мы с друзьями.